Malawi Today. Wanso kwa upeza mafumu kuti ayi mulembe anthu akakapanga register zimenezo zilekeke. Mafuna tipereke uthenga umene kuti zimenezo zilekeke, tanena kuti tithamangisanamo munomo ndipo sitikusiyanizwa ina mula Congress Party. Zikomo kwambiri. Tithokoze kwambiri pa nthawi ino ndipereke mpata kwa Secretary General wa chipani cha UTM Akweni kuti akalankhula kenako amene anali acheya atipangira wind up kuti tiseke kumano umenewo. So Akweni, over to you. Zikomo kwambiri akuluakulu onse azipani zonse zili pano komanso asogolera athu onse. Ndi wonjezere imene amana kuti zochitika kudeza sikudeza kokha zochitikanso kunchisi komanso zochitika kusalima pakali pano. Nthawi zina tikamakamba mana kuti kukada musapangane simuzi amene ali panja. Nde namutha maona ngati mukumana nokhanokha komanso ife tili momwemo tikumamva nawo zochitikazo. Awu munthu anafunsa kuti kodi mukudana ndi technology? Sitikudana ndi technology. Amenenso akutiuzaso ataona equipment ya MD awo ndi IT athu IT specialist athu azipani zathu. Ndamenenso atiuzaso kuti zizochitika zakuti. Komanso zimene zochitikazi unena kuti ngati technology itenga bwesa kumaiko anthu sakuiziwa kuigwisa ntchito technology nkona zikulakwika izizi. Kuti tiziwaso kuti nzolakwika njona kuti anazichita tampa. Nde machina wawa atakhuza kale kuikamo ma program awo nkona kumakanika ena kuchita so trace anthu amene akufuta kwa jambula. Nkona kumakanika so khani ma beacon ma beacon kuti azichita akajambula pachazioneka kuti zikutekadi. Nkona kumadera kwina kuli mavuto osiyana chifukwa machina wawa anachita tampa mmene atangobwera kumene. Ma IT athu anapita nakala ndira ku airport abwera nawo apanga nawo zawo zimene akuzifunazo ayikamo anthu amene akwafuna kwa ayikamo nde zinazo zimene zibweranso kumwera kumene anakalepera kulembesa anthu ndi zinthu zilizonongeka so kale. Ndi anthu athamaona ngati kuti anthu sakuziwa IT ayi sitikudana nawo IT yo koma kumalawi kunoko mutha kuonanso kuti pakali pano ngakhale kuyambira standard 1 pa kufika ku secondary school akafika pa assembly akwapanga left right za technology sakuziziwa. Lero kuyambira lero masikula pano kuyambira ku nursery ku primary ku secondary school standard is left right hands up hands down. Mama kuti anthu azaphunzitsa ma technology ngati iyi kuyambira 2012 meti mabweresa ma VVIP ma e-learning ma e-education e-health anzathu ena anati kukakale kuti IT iyi anayitengera kuma primary kuma nursery school ma village ana mamizi mwanali maphunzira ma computer koma kunoko ife tinali ndi left right what is your name mention point at your head point at your nose point at your mouth maskulu monse muzimakhalira nkhani zake ndizizi. Ndi anthu amene akugwiritsa ntchito technology iyi sakuziwaso kuti technology ndi mtundu wanji. Akanakhala kuti anadziwa kuti anzathu amene tinachita kuti alembese kuti achite supply equipment ndi angobwera anthu amodzi okha akanaonanso ndi kuchitanso research wani kumalawi kulibe ma research experts akanauza kale kuti equipment iyi ndi anthu amene muli na kumalawi sayikwanisa mapeto ake ndi izizi kuchitikazi ndi izizi suna kuti ife tikudana ndi IT koma sinafike pa indende amene apanga izizi equipment iyi sakuziwa kuti apange chani kuti tipitise kwa IT athu akaona izizi atakaonanso ndi kuchita study iyi ndikuonanso ndi kuchita Google equipment iyi inaoneka kuti yalowa mbola. Ndiye kubera zisankho samabera siku lovotalo nthawi yobera zisankho imamba ino. Ndiye munthu munafunsa kuti kodi mwakuti ayi ena samafunsa mozembeka kuti muzinena kuti kodi chisankho cha 2019 ndiye chinali chabwino ndiye munachikhulupirira kuzembekako anachikhulupirira chifukwa wani anthu atadandaula kuti muonjezere masiku anthu anaonjezera olembesawo 2 anthu atadandaula za gen answer anasintha anabweresa justice ndani chifundo kachali. Ndiye kumvako kumeneko kusunza kuti anakhulupirira kuti zinaenda chani zinaenda bwino komanso 2 metimana kuti malamulo amana kuti amalola china chilichonse nkona ana kuti tigwisa ntchito IT ifenso nayo kuti ndi malamulo amalola kupanga dongo some mungafune inuwe koma titaona kuti ma expert anu IT sakuiziwa IT yo angoona kuti ndife ma expert koma sakuziziwa tibwerereso kuti konkuja komanso anzanu ena amene anapanga 2019 2020 kuti ananena anaonjezera nthawi kumadera ambiri kumene kunalibe kumene akhala masiku follow alembesa ineyo ndi mukabwera mwana kuti abasi tigomera pa 3 nanga masiku ena follow anakhala kwina kosa alembesa mupanga bwanji anzanu tu ena omva maganizo anthu amalawi eni anazaonjezera masiku inu musakuonjezera chifukwa chani. Munafunsa mafunso na kuti
kodi anakupasani chance kuti kumane nawo nkona takumana lero titalembera kalata ija malo mokuti electoral commission ayankhe pa radio tinapeza ena azala 24 akumayankha ngati iwo ndi electoral commission nkhani tikukamba pano tikukamba ya electoral commission tikukambanso za National Election Bureau NRB wo komanso ameki abwera atitani amenewo atiyankhe anthu amene amanena abusa ajazala 24 ife sitikufuna kuti atiyankhe ife amene atiyankhe ife ndi electoral commission komanso National Election Bureau akabwera anthu ena kuyankha kumayankhira ameki kumayankhira NRB kusonza kuti NRB wo angokhala chikwangwani ndiye ife zokhala chikwangwani electoral commission okhala chikwangwani National Election Bureau okhala chikwangwani ayi tifuna amenewo akhale aini ake amene angathe kumayankha mafunso amene tikuwatani tikuwapasa titapasa kuti titakamba nthawi imeneja malo mokuti anene kuti tabwerana pakuti pamene musakumvetsa ndipati sanatero anatilemberanso makalata apo iyayi makalata amene munalemba kuti mutiyankhewo ena munakatithokoze kuti munakayankha pa Zodiac azodiac mulipo mpano amene mumafunsa acheya ndipo ananena kuti equipment imeneyi yatibweretsera mavuto ambirimbiri ndiye kusonza kuti avomereza kuti ma EMD wasiya chani siyabwino ndiye ngati anavomereza kuti ma EMD wasiya bwino abweretsa mavuto kusonza kuti ndizosatani ndizosayenera ngati anayankha Zodiac timafunanso ifeyo ativomerezere anayankha Zodiac malo mwa Malawi onse tithokoze chifukwa ife timamvera komanso iyi smartmatic imene anena kuti ndiyovuta ikubweretsa mavuto kuvomereza kuti si equipment yabwino ndi Zodiac mwabwera kuzatifunsa pakuti ayayi kodi mafunso a Zodiac anali uchani a Zodiac kuti machine amene wankasa ma members achipani yanu anapita ukaona kuti kodi equipment imene ndi yabwino kapena ndotani masaso inde tithokoze kuti mmodzi mwa achipani athu ndinuyo munawafunsaso munatimirira ife munawafunsaso acheya tithokoze kwambiri mutafunsa acheya aja anavomera kuti machine amene akubweretsa chani akubweretsa mavuto saona inu mamembala athu achipani mukubwera kumafunsaso akulu anu mwana wache watundu wanji mmene mmafunsamo munayimirira akulu anu azipani zosiyanasiyana ndiye ma radio station onse amene muli apa muli ndi zipani zanu palibe chipani ameki ali ndi zipani zawo NRB ali ndi zipani zawo inu ama radio station muli ndi zipani zanu ndiye ife tinakutumani kuti tafunseni munatifunsira mubwera mutifunsa kuti machine amene wabwanji munthu anakuyankhani kale kuti machine wakubweretsa mavuto ndiye ife nkuona tikuvomereza nanu kuti funso lanu litafika tinaliva munafunsa bwino kwa basi ndiye inuyo munakati kupaseni mpando wa mtundu wanyi ife sindamalizenso convention a UTM ndiye mutha kubwera muzatenge mpando umene kuyenera yani mafunso amene unafunsawo kuti mupitirize kutifunsira mafunso amene kuti acheya anavomera kuti machine amene ando akutipasa mavuto nkuonanso lero kuti machine awa tangu achosani poti munavomeza kuti pasa mavuto musatembeso ntchito makufunsani inuyo munakambanso funso lindona kuti ndikuti mwamaliza amene muna kuti 14 days mwamaliza ma avenues anu onse no sitinamalize tikuwafunsa kuti atiyankhe within the 14 days metatani tapereka nditikhulupiranso kuti ayankha iwo wa electoral commission komanso a NRB kuti ayankhe tinakamba paja kuti mvuto amene tabweretsa pano lina ndiona kuti a National Election Bureau anakuti apitiriza kuvomereza ndi chigamulo cha kukhoti komati ayika malo ochepa okha apo ndi apo mongolumpha mwafuna akaike malo ache akuti chifukwa kuchima nkhwanje kukulibeko anthu sakutani sakulephera kuti alembese komanso ngakhale kuna mitambo kuti moteyo mupiteko mukaone kuli mavuto ngati amenewo kumachinga east kuchiguza kuli mavuto ngati kuchiguza ziti chiguza komanso kumachinga east komweko kwa Thomas under 5 clinic kuli mavuto ngati amenewo apiteso akaone and ntchito imene tikamba pano payi ni ntchito imene mukanapanga inu koma tikuyamikira mwagwira ntchito ene munapita kunkotakota tikuthokozeni kwambiri kumene munakapeza ma ID ambiri amene munthu atatolera ndiye tikanapemphaso kuti awawa akanapitanso aone kuti kodi mmene tikunena ife mavuto amene akuchitika muti akuchitika madera ngati amene wawa ndiye ife chimene tikufuna ife ndera kuti atipangire dongosolo lona kuti asiye kaye ayankhe zimene tikuzifunazo anakalembesa anthu kuti tikufuna mutite supply equipment imene tingayigwiritse ntchito pa chisankho analemba munthu mmodzi zimene zakanazijaso null and void kuti alembeso anthu ambiri kuti abwere ndiye tikhale ndi sample yosankha zinthu ichi chinangobwera chinthu chimodzi and we doubt whether they did that if they did that to any essence kuti administratively kuti ngati munthu mwachita advert ndipo pamene mwapanga advert yochita supply wangobwera munthu mmodzi ndichita supply ndineyo inu ngoti pangani inu anzanu poti sanalembese it doesn't work like that akanachibwezaso kuti alembeso anthu ambiri kuti kupereka advert achizungulire dziko lonse lapansi kuti anthu abwere kuti kulisankho ku Malawi tabwera nipangeza kuti ngati anthu timazungulira kopanga manda a munthu enieni manda kuzungulira dziko lonse lapansi kodi kugana manda awa namanga wa mtundu wanji
nanga ku Zambia mandawa anamanga otani, nanga ku Zimbabwe anamanga manda mtundu wanji, nanga ku America mandawa anamanga bwanji. Ndiye kuli bwanji zachisankho akanazunguliranso dziko lonse la Malawi, dziko lonse lapansi, ndikuona kuti kodi amene equipment imene inaenda bwino yachisankho ndiiti. Ndi auze osanje kita na apply, even those in Malawi who can supply, they are supposed even to give the Malawians to do that. Ndi abwera aone kuti fetichira supply zakuti ndi azione kuti izi kugwizana nawo ndizi mogwizana ndi ma stakeholders onse osati mbali imodzi. Ndiye kanavomereza kwa mafunso sawa alipo chwa ma stakeholders onse panalibe. Kwadata kuita nani abomawo iyayi ife tukamba na electoral commission. Ndi abomawo auza electoral commission zimene ife tikufuna, ndi electoral commission apange zimene ife tikufuna. Aboma amene amvawo akakambirana ndi electoral commission amene asankhawo, akakambirana ndi aphaso sambo kutawo ukuti anthu avuta zakuza kuti mungapangiza kuza ndipo taitane nipangiza kuza kuti ndi amene atitane ife ndi electoral commission, atatitane ife ndi NRB, atuza kuti zimene mukunena zitamva. Chifukwa electoral commission ndi NRB ikuyimirira anthu amene afuna kuwatumikira ku ntchito imene apatsidwa kuti agwire. Sakugwira ntchito ya kunyumba kwawo yayi, akugwira ntchito ya dziko la chani la Malawi. Ndezi ntchito ya dziko la Malawi ndi imene ife tikufuna kuti itani iyende, ndi apange zimene ife tikutani tikufuna kuti ayimekaye mpaka na Nationalization Bureau akwanise monsemo, komanso machina awo akonze kuti akapita manja kapasa mapepa amene akuapasawo akapita nawo ku electoral commission akukanika kuti achite identify, akukanika kuti alowe mu system wawo kusonza zimene akupereka zonse zachani ndi za fake. So na Malawi ngati munena kuti kodi mukudana ndi electoral commission, mukudana ndi technology, ngati anthu akupanga za fake akudana ndi technology ndi ife kapena kupereka mapepa la fake yo amene udana ndi technology ndi akupanga za fake yo. Chifukwa kudana ndi technology, fa technology osakuitani sakuiziwa asogole izi tuzisiza ku MCC za ma secondary school akaletu izi izi nzanyuwanizi osati nali ku MCC secondary school yanga napanga ku community day secondary school. Izi nzaso pano masiku anonso bwino acho community day secondary school ma technology atabweresa mwina community day secondary school ale lolo amene akuphunzira ma computer acha kuona kuti ozikukhala ko bwino. Ndi timangofuna kuti pemphe pamene popo. Koma kumapeto kweni tikuyamikireni kwambiri, tikuthokozeni amene mwakamba kuti Channel Africa ma chances apabulise secretary anena kunena kuti akafuna kuti atiuze kuti asintha ma program awo ali full atakutirana tiye tipange chifukwa ma stakeholders azisankho ndife amene tili pano asatiope ngati akuti opa ifeyo ndikuti akuziwa chimene akupanga iwo china chaka bisibisi. Koma ifeyo ngati azipani zili pano sitikuopa, sitikutopa, sitikufoka. Ifeso mumaziwa kale kuti ife timangoenda ukufafa, sitikutopa, sitikufoka. Ayi. Aisa blanta sino zime mwafusa kutoka di mufa mgumane ndi ya judicial jancha. No. Ife situkumana ndi amenewo. Anapanga chisankho tithokoze kwa basi. Amene anasankhawo ife tingofuna apange zofuna ndani? Zofuna anthu. Suzo apange zofuna mwayi wokha kapena zofuna munthu mmodzi. Amana kuti ina akhakuti nali column kuti yakwana ya meeting, zipani 6 za ku parliament, panoda kumana zipani 4. Ndiye kuti column yatani pamenepo yakwana. Ndiye kuti ifeyo ndimene apange zofuna za anthu za ifeyo amene tili pano. Column yakwana ena ngati sakupezeka pano ngakhala dandaule akulira kuusi mavuto amenewo chifukwa kumbali kuzina zonse tikukamba ifeyo. Zipani ziwiri zimene sanabwera apa zimatuza kumbali. Yakapangeni zakuti, ndi ifeyo titakumaoneka ngati tilipo zipani 4 pano, koma zipani 6 zonse zili pati? Zili pati. Pano pamene tili pano tonse tili apa, tilipo. Tikakumanaso, media mumakhamukuonanso, titakumanaso ngakhale ndi Electoral Commission, ndi CMD, ndi NRB. Ena mayimaso azipani zila kumafusaso mafuso. Koma kuti abwera pano, mwina zokuti chakudya chalo sichitani, sichipezeka. Ndeti kwa yankulira ifeyo ndipo tithokozese musatope muzitiuza ntizi kuyankulira ifeyo chifukwa tikuona kuti mukati bwere muyankhule zakudya zathu zalo sizani sizipezeka. Ndefeta kwana pano pa zipani zonse za parliament zili pano zimene tikuona kuti kalembera sakuchita bwino, munthu wina aliyense alembese. Mukakumana kusalima nkwapasa 1000 imene inde adya lerolo koma mawa satani sadya. Asogoleri zijani tinenenso mawawo ena makonda kuti boma ndilo mweli la Malawi. Malawi ndi kuti ndemweyi chimene tikufuna ifeyo kungosintha msogoleri basi nde boma lo ndiliti ndio mweli tikunena kuti lo si Malawi ngati oyi Malawi ndi uno. Ndipo mukamauza anthu kuti Malawi ndi uno amadziwani kuti Malawi ndemweyino, koma ife tingofuna kuti tisinthe system kuti zinthu zitani ziziyenda. Nde usogoleri umene kubwera ndiwa ifeyo akweni zimene tikubwera kuti 2025 ndifeyo asogolerani.
osaopa osatopa. Nde pamene tikuthokozani mwabwera kuboma limene limukulifuna ili loli ndendi lino tikuyamikireni kwambiri. Inyo you are the fourth government inuso asogolera chipani tikuyamikireni. Chimene tikufuna ife ndiona kuti zinthu zichite bwino kwa zizukulu tuvi zathu zonse. Amana kuti we need to break the roots. Ngati tikuona kuti sisi ukupitirirabe mpaka nokagumula foundation ya nyumba, anthu anzera matenga nkhwangwa ukaukhapa kuti usatani umenewo usapitirire chifukwa ugumula chani ugumula nyumba. Nde iyi titaonanso ife kuti zononga chisankho sichiyenda bwino tikubweranso pano kuzanena kuti tatiyeni tikonze dongosolo la chisankho mmene tingaendere pano. Tikazakuitananinso bweraninso koma kuti ife tunena kuti nthawi yafikayi ndo tipite pa ground tikapanga kampeni koma takupemphani osatinso tikulamulana electoral commission tikulamulana nationalization bureau mukugwira ntchito ya anthu ndi awo. Tiyeni zimene tanena ife pano zikhale m'malo mwake ndipo zichitike komanso dongosolo litheke kuti wina aliyense kuderako agwire ntchito komanso wina aliyense alembese. Ena amene mwatuma kuti azikalembesa kumene koko amene akugwira ntchito ku NRB, amene mwatuma kugwira ntchito ku electoral commission, amene ajana amene akutiuza kuti chutika ndi chani ngati simukudziwa. Chifukwa chamene mwatenga olamukana kuti mwatenga ana anu ku nyumba kwanu akanati tanibe ife akanatiuza chifukwa kutenthako sikuti tikumva ndife tokha ngakhala ana ku nyumba akumva so chani akumva so kutentha. Ubwino wake ana ku manyumba kwanuko nawonso ndi anthu ophunzira akudziwa amene zikutani zikuyendera. Ndimangofuna kuti nditero ambuye akudaliseni nonse pamene tikuyembekezera kukhala ndi dziko la Malawi labwino lasogolera labwino komanso lotumikira anthu ake. Tiyeni tonse tiyendere limodzi chisogolo osaopa osatopa osafoka komanso kuti tikhale ndi chisankho chachani chabwino chimene chikubwera 2025. Ambuye akudaliseni nonse zikomo kwambiri.